Bia kɛ mal yɛn wä rɛ diaal, cɛ yɛ ner, cɛ yɛ welcome kä motivation and awareness, ŋɛn dɛ muɔrun, nɛ dɛn tɔndu, wala cɛ lɛ ti cäŋ, wala mɛ, ci gar lɛ ti nin. Welcome to motivation and awareness. Kɛ yɛn wä rɛ diaal, cɛ yɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, cɛ yɛ ner dhɔran kä Libya, gua̱a̱th te ŋuɛn diaal thi̱n, cɛ yɛ ner kä Europe, dhɔr nani pa yath piny ɛ ŋuɛnɛ kä Europe, cɛ yɛ ner gua̱thnikun diaal kä Europe, cɛ yɛ ner kä America mɛ, kä cɛ yɛ ner kä Australia, cɛ yɛ ner kä Juba, kä cɛ yɛ ner ɛ cieŋ Nuɔrä, rɛy dhɔran te Nuɔrä. Cɛ yɛ ner kä Pangak, cɛ yɛ ner kä Yot, cɛ yɛ ner kä Bentiu, cɛ yɛ ner kä Mayom, cɛ yɛ ner kä Ulaŋ, cɛ yɛ ner kä Nasir, kä cɛ yɛ ner kä Maiwut, kä cɛ yɛ ner kä Matar, kä Matar Gagwaŋ, kä cɛ yɛ ner Thɔŋ mi kä Luŋ Cuk, kä cɛ yɛ ner gua̱thnikun diaal ti a thi̱n yɛn wä rɛ. Ɛn a guam te nuɔ thi̱n cɛ yɛ ner kä Egypt, Nyatuɔc, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Martha, cɛ yɛ ner gua̱a̱th ti thi̱n ɔ Martha, cɛ yɛ ner yɛn diaal, Karton mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ Karkon mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ner gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, Lim mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɛ ner yɛn diaal gua̱a̱th diaal ti a thi̱n, Wes mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Wes kä Khartoum, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ yɛ ner kä Sudan kä Khartoum, cɛ yɛ ner kä Egypt, kä cɛ yɛ ner kä Asia mi te nɛ kɔn te thi̱n. Cɛ lɛr kɛ mal gua̱thnikun diaal. News kɔn bɛ ŋa̱r a walɛ mɛ, wuni nɛ ko̱rɛ nan te kä Nasir, mi te kä Ulaŋ, jak ŋuanɛ ka thi̱n, ko̱r thaban ŋa̱cnɛ jɛ wä gua̱n tɛ̈r ŋut ɛ thek kä kɔn gua̱n tɛ̈r thil gua̱c cɛ wä thi̱n. Karɛ jɛn juɔc raar completely kɛ gua̱n tɛ̈r, kɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ kɔn ti kɔn ca diɛr yɛr kui̱ mi la ja̱a̱ŋ Nuɔrä. Cɛ jiɔ thiaŋ ba kɛ la cɔal kɛ ja̱a̱ŋ, cakɛ bi cɔl kɛ Nuɔrä. Ja̱a̱ŋ Nuɔrä ti kɔn ti te ku ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. So ŋot kɛ kui̱ mi kɛ ni yiëk kɔn. So wänɛ mɛ rɛy lɔkä bä ɛ the same thing. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Pangak, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Wänɛ mɛ, ram mi te kui̱ mi ŋa̱cnɛ jɛ wä te kui̱ mi. Wä te kɛ kudan kä Nasir, te kudan kä Ulaŋ, thiee kɛ kɔn rɛy lɔkä, ɛn ji̱ tɛ̈ran diaal. La wän ta̱nɛ kui̱ kɛɛl, te kui̱ kɛɛl. Ko̱rɛ Nuɔrä canɛ jɛ da̱a̱ däär, te kui̱ kɛɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. Ɛn juɔc nan banɛ juɔc ni kä completely ŋotdɛ. Kanɛ kɛn juɔc. Kakä juɔc kä Nasir completely, kakä juɔc kä Ulaŋ completely, kä kakä juɔc kä rɛy lɔkä completely, kä kakä juɔc rɛy Pangak completely, kä kakä juɔc kä Bentiu completely. So ŋotdɛ, tekɛ kui̱ kɛɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. Jiɛn an dee lar yɛn nɔ ko̱r jathin, tekɛ kui̱ kɛɛl in ji̱ tɛ̈ran ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. La juɔc in kɛ kui̱ waŋ bikɛ wä nyuur thi̱n, banɛ nyuur kui̱ mɛ. Jiɛn ta̱a̱n tɛ kɔn mɛ. Ja̱a̱ŋ kɔn ŋotdɛ kanɛ kɛn a juɔc. Thank you kä Dubai, thank you kä Dubai, baba, thank you kä Dubai. A jiɛn dee lar yɛn nɔ. Ko̱r jathin, ŋot rɛy lɔkä, ko̱r jathin, ŋot kä Pangak, ko̱r jathin, ŋot kä Ulaŋ, ko̱r jathin, ŋot kä Nasir, ko̱r jathin, ŋot kä Yot, ko̱r jathin, ŋot kä Mayom, kä ko̱r jathin kä Panyijiar. Gua̱th ni kɔn diaal ko̱r ŋot thi̱n. Ɛn wä gua̱a̱ cɛ miɛt rɔ, mɛ cɛ miɛt rɔ banɛ wä wɛn mɛn ci ko̱r cɛ dit. Mɛ cɛ dit. Kä mɛ ŋot, mɛ kä dit kɔn diaal ta̱nɛ ko̱r. Thil ram mɛ bi buri ci te ko̱r, kɔn diaal ta̱nɛ ko̱r. So banɛ ŋa̱c ta̱nɛ ko̱r, ti kä America mɛ ti ko̱r, ti kä Egypt ti ko̱r, ti kä Libya ti ko̱r, ti kä Canada ti ko̱r, ti kä US ti ko̱r, ti kä Australia ti ko̱r. So ta̱nɛ ko̱r kɔn diaal. A thil ram mɛ buri cɛ te ko̱r, thil ram di mɛ ruɔy ram mɛ cɛ te ko̱r, kɔn diaal ta̱nɛ ko̱r. Ko canɛ nin, ko go̱r kä ŋu mi ci tuɔɔk dhɔran. Ti kä Egypt, go̱r jɛ biɛ ŋa̱c ŋu mi ci tuɔɔk dhɔran. Jɛn ɛ kual a na thiaŋ. Mi la bä naath, la bä naath bä go̱r guic ni wä ga̱r ŋu mi ci tuɔɔk mi pa la den tuaŋ mi ci tuɔɔk mi dee kɔ bä guic. Kɛ ŋu mi ca lar ɛ Nyandɔw, kɛ ŋu mi ca lar ɛ Galuk, kɛ ca ko go̱r kä ba ŋa̱c dhɔr wɛ di. Ci la ben na kɛ ba bä nhɔk ni guɛcda, kɛ ba nhɔk ni guɛc thur ni kɔn nɔw. Bia kɛ man Nuɔrɛ cɛ wɛ di. So jɛn dee lar yɛn ɔ, tekɛ kä Akobo kui̱ kɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛl, kä Nasir tekɛ kui̱ kɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛl, kä Ulaŋ tekɛ kui̱ kɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛl. Ko ŋa̱cnɛ kɛ, ŋa̱cnɛ ciötkiɛn, ŋa̱cnɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔn te kɔn kɛl, ŋa̱cnɛ ciötkiɛn ja̱a̱ŋ. Ram ya lɔc jɛ naŋ yio̱w, kä ya lɔc jɛ naŋ ja̱a̱ŋ, ŋa̱cnɛ jɛ wä ŋa̱ ŋa̱ gar ŋa̱ ŋa̱, ca wä lɔc jɛ ya naŋ ja̱a̱ŋ. Cia warɛga ni UN cia diɔ rɛw dee mi diɛn cia warɛga ni UN cia kɛ nɛn. Warɛga ni UN cia kɛ nɛn kä wunɛ ni ca pi̱w ti kɔn la math kɛ. Ɛn a lam ti la wä kɛm ni kä rɛ Jubɛ ca kɛ lueŋ kɛ wäl ca kɛ moc kɛ lueŋ kä ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w rɛy kɛm. Jɛn kuɔt ti jua̱th ti nyin ŋuan rɛy kɛm kä ca pi̱w ca kɛ li̱w ca kɛ lueŋ Bor bä. Kä wunɛ ni pi̱w ti kɔn math kɛ ɛn a kɛ pi̱w ti ca lueŋ kɛ wal ti kɔn ba na nɛ kɛn ci nyɛn kɔn ni wal jaŋ nä kɔn kɛ wal kä nä kɔn kɛ ko̱r. Ɛn a wä Nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ɛ ca wä nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyɛrɛ kɛ dapkɛ 24/7 ni gɔaa tɔ ci Kuoth ɛ rial kä wä cɛ Bor yɛn cɛ lɛp dapkɛ ɛmɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. So kɛl mi gɔaa mi dee ni Kuoth la ta lɔac thin. Ni wä li̱w nɛɛrɛ wä ba nɛ dhiec dap. Li̱w nɛ dhiec, li̱w nɛ dhiec ba nɛ wäl dap ɛmɛ ni ca wä nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä dapkɛ. That's the most important. Pi̱w ca kɛ luɛŋ kä Jubɛ kä na ca kɛ luɛŋ kä Jubɛ. Lar jɛ ni nyi ŋuan ni wal gar Jubɛ ca yɛ luɛŋ thin. Cäŋ mɛ tiam mɔ ti kä Jubɛ ji̱n mithi, ji̱n nyal, ji̱n ciɛk ca yɛ luɛŋ kä Jubɛ. But cia yɛ liŋ. Jɔ yɛ ca yɛ luɛŋ kä cia yɛ liŋ. Bɛ yɛ wun Jubɛ mɔ ni wal tuɔn ya jɔ ca yɛ luɛŋ kä Jubɛ. Wal ca kɛ nɔŋ kä North Korea, ca kɛ nɔŋ kä China, wal luɛŋ kɛn naath, nak kɛ naath. But cia yɛ liŋ, a nɔŋ kä Russia wal, but cia yɛ liŋ. Al muhim, rat kɛ Nuɔrä marum, la bot kɛn nɛ kɛ thok jalab ni ba wet nɛ janaza mutaharak. Janaza mutaharak, a ram mi ci li̱w kä jäl. A ram mi ci li̱w, ŋa̱c jɛ ram bi li̱w kä jäl. Cual jɛ janaza mutaharak. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn te kä Jubɛ, ɛŋɔ ni janaza mutaharak, ŋän ŋa̱c jɛ ŋän dɛŋ. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kä Jubɛ, ma cual rɔ jɔrɔ lɛ bi ran jiɛ dhok ɛ tɛk jic, tɛk ŋu, tɛk ŋu. Ɛ ɣöö ŋuan nɛy ti kɔn ti ca luɛŋ. Ɛ kɛl kä ti kɔn in ca kulɛ an nɛ UN cɛ lɛ lɛ wä lat dɛn tɔaŋ, ca kulɛ an nɛ UN ɣöö nɛy te kä Jubɛ ca kä luɛŋ. Lat ɛ UN report kä UN mi go̱o̱ri jɛ wä go̱o̱rɛ biɛ wä jɛ. Ɛn wä ca kä moc mɛnɛ pipeline mäth kɛ naath ca luɛŋ. Mi kua luɛŋ ni pi̱ti kɔn kua lɛ math ɛ cap ti kɔn wä te kä kɛm. Ɛ jɛn kuɛ te than te nak ɛ cancer tɔ̱ ram mi te kɛ juey bal wä cɛ moc kɛ TB bal wä kä dial kɛ luɛŋ dial luɛŋ naath. Ciɛ wä dɛn ɛ bia jɛ luɛŋ raan cäŋ banɛ go̱r banɛ moc la cɛr can wä ni kɔ ca luɛŋ. Mi ci mi luɛŋ cɛ wä puɔ̱nydɛ canɛ kɛ bi la luɔ̱ŋnɛ. So nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔ kä Jubɛ ɛ wä ca yɛ luɛŋ. Ca kɛ luɛŋ ma pi̱i̱kun, ca kɛ luɛŋ ma kuankun, luɛŋ ca noŋ yɛ. But ŋot yɛn kä wun ni tiak kä kɛ jäŋä. Jɛn kuan ala jɔ wiak kɛm. Ŋuan liak kä kɛm kä bi li̱w kä kɛm wun mi kä Uganda, kui̱ mi wi̱i̱ li̱w kä Uganda, kɛ wi̱i̱ li̱w kä Kenya, kɛ wi̱i̱ li̱w kä Ethiopia. Li̱w kä kɛm kɛ cam mi ni nyin kɛm, cam mi ni wal, cam mi ni ti ŋɔw, cam mi ni ti bi pur kɛ ti du, kɛ mi ti rɛ cieŋ nuɔrä. Ca mi ni rɛc. Mänɛ pi yiër ti kɔn te kɔn kä Pangak ca kɛ lueŋ. Mänɛ pi yiër kɔn te kä yio̱t wä ci wee kä yio̱t ca kɛ lueŋ. Mänɛ pi yiër kɔn te lɔkä te pany mi ci wä lɔkä mɔ. Ca kɛ lueŋ kɛn piti kɔn nɛn. Cuɔrɔ bä ni piti kɔn gɔw kɛ ba ba ni kɛ na bɛ. Lem ni ca kɛ lueŋ. So bi Kuoth kulɛ lat. So tɔtɔ kɛn kɔn kɛl mi ba bɛ lar yɛ thin nɔnɔ. Wä piu ca kɛ lueŋ. Ɛn ɣöö ca Uganda jiö ni nɛ ci na ŋuandiɛn ca Uganda jiö ji̱ ci na ci kɛ na ci na bɔm. Jɛn ɛ wi̱i̱ kä Uganda. Ŋäc ni ɣöö ca ŋäc ko ji̱ mi lät duɔl a ŋäc ni ɣöö ca inin ta̱a̱ yɛ walkä. Mi la nakɛ na SPLA walkä cɛ thuɔ̱k. Mi la näk na kɛ gumut bɛ na näk kɛ piny mɛ cɛ thuɔ̱k ta̱a̱ dan ja̱ŋ ŋäc ni ɣöö mɛ näk na dhɛ ca inin. Ŋäc ni ɣöö mɛ luɛŋ na dhɛ ca inin. Ŋäc ni ɣöö mɛ näk mɛ nɔ ca inin nɛn kɛ jɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn kua̱r puɔ̱n ni kɛ ni kuɔlɛ bä raat te di pa̱ny. Kä nɛy ti kɔn in ti ca kɛ gɔ̱r ba kulɛ ka̱m ba kɛ duan ba ko̱r puɔl a jual jɛ kueŋ guäth kɛɛl ba kulɛ thop. So jɛn kuɛl ɛn report ni ti pa̱ny ca kulɛ thop report ni mɛ. Kä ɣöö nɛnɛ ɣä naath ca kɛ luɛŋ, kä naath ca kɛ la̱t jiäk, kä naath ca kɛ näk. Kä ci Uganda, Thank you, thank you, Clever Kiss. Wä na ca kɛ luɛŋ, ɛn wä na ca kɛ lɛr jiɛk, na ca kɛ bam, na ca kɛ bok kɛ chemical. Ci Uganda, fa Uganda nyiŋ diaal bi kulɛ bä raar, fa ci ɛn ɔ kä rɔadɛ, ci wä Uganda cɛ na bo. Kä cɛ cap cɛ kɛ na, bikɛ jɔy mɛn chemical wä la kukɛ la no̱o̱ŋ Uganda bɛ kɛ pressure ɛn chemical ti kɔn ca luɛŋ na mɛ ya na. Bɛ Uganda ti ŋuan ti bi jɔy wä cɛ nuɔrɛ kɛ lɛr jiɛk. The good thing warɛga nan in ca gɔr, wur in cɔal kuädi in Uganda mi ciɛ kuɛn, jɛn ɛŋä, kuɛ jɛ mi cia jiɛn, but ciɛ jɛ. Kä diɔ cia jɛ kɛ wä cɛrɛ mi ca ciɛr. Warɛga nan cɛ gɔr, mi gɔaa cɛ gɔr thin, cɛ lar ni ni, ŋän, nyi ni ŋän kɛ White Army, na ŋän ɛ White Army, kuɛ a liŋ ruac mɔ. Yɛn wä ri kɔl a but yɛn ni ciaŋ ni ni, ko̱r, ko̱r, ko̱r ŋa, ko̱r ŋa, ko̱r, a jɛn ŋän na ŋän ɛ White Army na. Gaŋä ni ja̱a̱ŋ kä White Army. Cɛ gɔrɔ gaŋä ni kumɛ South Sudan kä White Army. Jɛn White Army där na thu. La wä nuɔrä nä nuɔrä. Kɛ White Army kɛ nuɔrä. White Army kɛ gaat nuɔrä. A kuën jɛ yɛn ciaŋ wunä da̱a̱ ɛ White Army kɛnɛ opposition nä. White Army ŋa̱c kɛ jɛ nakä ni nuɔrä. Kä Uganda lät jɛ di, ɛŋu mi lät kɛnɛ jɛ Uganda? Uganda lät jɛ kɛ kui̱ kɛ wä jɛn cɛ kɔlar mëëdan. Ta̱a̱ mëëdan tekɛ ko̱r yu, ka ta̱a̱ mëëdan Museveni mëë kä bɛ kuäär. Cɛ ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ nä lɔ̱ŋ. Ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ nä lɔ̱ŋ. Mëë ci LRA mëë cɛ bä kac raar. Mëë ci Joseph Kony kɛ cɔal di mëë cɛ bä kac raar kɛ dee dɛ. Tɛkɛ Northern Uganda ran Acholi. Cuɛ kɛ nä ji̱ Northern Uganda ɛ gɔaa la nä thuk duël kɛɛliw bɛ thuk bɛ te na ŋuɔ. Bɛ wä nä kɛ LRA bɛ cɛ LRA. Cuɛ kɛ la tɔ̱tɔ̱ Uganda. Cuɛ kɛ la mɛɛdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋän cikɛ nä kɛ ram inan kulɛ nyieny kɛ ŋä. Cɛ wä ŋi̱i̱c nɔ ko mujrim, mujrim mä cɛ duɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c. La kuɔn derɛ nyɔl lɛnɛ. Cɛ kui̱ yet wä nɛnɛ tɛkɛ report nä gua̱th ti kɔn wɛkɛ la̱thi̱n ɛn Uganda bɛ te report ti ba gɔr ɛ UN. Cɛ kui̱ wä South Sudan te UN rɛydɛ. Cɛ ŋa̱cnɛ dhɔrɛ mëë la lärkɛ mëëdan, lärkɛ muth mëëdan mëë näk ɛ ji̱ Northern. Ɛn in pen ɛn ɛ gat nan in cɔalɛ Bob Wine kɛ Bob Wine min pen ɛn ɛ jɛ kuäär ɛ wä di. Ɛ wä ba thuɔ ba ji̱ wä ŋa̱c kɛ wä jɛn cɛ Uganda ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ thuɔ. Ko report cäŋ bɛ jiɛn Museveni bɛ kulɛ bä raar kuäärä mɔ. Bi ji̱ Northern Uganda ba rɔ ji̱ cɛ kɛ thuk lɔ̱ŋ kä cɛ kɛ humiliate. Kä cɛ kɛ nä lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ mi te jɛ kuäärä. Cɛ kɛ nä ma kuarkiɛn. A jiɛn kuɛ la go̱rä bɛ kuar kɔn käp kɔn nuɔrä bɛ kɛ nä ci mɛ lär kä ji̱ Northern Uganda ka Acholi nä bɛ lär kä kɔn. Ko luk la Acholi ca jakä ɣöö cɛ la zero thuk di la Acholi. Kä di̱n ni jɛn. A jiɛn thuk duën di̱n ni jɛn la Acholi kä Uganda. Kä Northern, kä bɛ Northern Uganda kɛɛliw. But ca lɛl di, ca dum lɛ, ca nä tamam, a jɛn Museveni mɔɛ ŋä kɛ tham. Cɛ kɛ nä tamam kɛ tam Joseph Kony, kɛ nä kɛ ji̱ dɔaar. Kä ci kɛ ji̱ dɔaar kɛn diaal na, but cɛ kɛ thuk kɛ wä kɛ ji̱ dɔaar. Ci mäni mëë ca guic, ci Kony cɛ rɔɔdɛ bar, mɔɛ ŋä kɛ tham. Mɔɛ ŋä kɛ tham. So jɛ jɛ nyɔl länä, jo jɛ ji̱ nä kɛ nuɔrä bi kulɛ wä kɛ ji̱ dɔaar. Nä kɛ nuɔrä bikɛ cor a iwuɔ bikɛ la näk bi wä nan ci lakin cɛ ku gɔr warɛga wä ŋä naŋ nɛ White Army. Wɛ guɛn wɛ kuɛn a jɛ wä warɛga bɛ print out mi wɛ gɔr dee bɛ kuɛn. Cɛ gɔr ŋä naŋ nɛ White Army kä White Army ji̱ ram nan kulɛ nuɔr bi jɛ White Army ŋa cɛ kɛn gat nuɔrä. White Army ŋa cɛ ji̱n. White Army ŋa cɛ kɛn gat kun yɛn män cɛ kɛ gat kun yɛn wunä. Ko different la ji̱ yɛn cɛŋ wunä. Da̱a̱n rɔ̱dan kɔn nuɔrä. Kɛ movement. Movement cɔl a iwuɔ dun a diaal. Kɔn nuɔrä kɔn thuk duëël. Tanɛ kɛ nɛ kɔn, tanɛ kɛ defendan. Tanɛ kɛ ta̱a̱ te kɔn kɛ gaŋ nɔ rɔ̱dan kɔn nuɔrä. Gaŋ nɔ kɔn nuɔrä. Juɔc yɛ kɔn gaŋ nɔ rɔ̱dan lath nuɔrä. Ji̱n mi muc White Army support, muc nuɔrä support. Mi muc ni a yo support la kumɛ du, muc kumɛ support, ca yo ci kumɛ dee sä raan dee tekɛ party dɛ. Kɔn la wanɛ guac kä part ni lɔrä. Lakin mi di la yɛ wä ji̱n mi yɔal ji̱ nuɔrä. Ɛ wä nuɔrä bi ɛ gaŋ di. That's the most important. Jɛ la ji̱ ko̱r mɛ tɛɛrɛ jɛ as a gan nuɔrä. Cuɔrɛ jɛ tɛɛrɛ as a movement. Tɛɛrɛ jɛ as a gan nuɔrä. Mɛ ji̱ gan nuɔrä kä ti kɛ movement. Mɛ ni rɔ ko̱r. Lar jɛ yɛn ciaŋ. Lanɛ jɛ ji̱n cieŋ ji̱ raan cieŋ ji̱n gan nuɔrä. Kä ti kɛ movement. Many rɔ ko̱r kɛ ko̱r tɛɛrɛ ni ko̱r nuɔrä. Ko̱r lɛn nuɔrä ca dɔŋ wä kɔn ca kɛ bi ŋuɔ̱t. Mɛ nuɔrä ti kɔn ca kɛ bi rɛp ca kɛ bi na. Ko jɛn ba lɛ na kasarat ko kɛn thikɛ män ŋuɔ̱n ma kä thikɛ gaat mu kɛ ben in jaŋ kiɛ wala wee kɛ mi dhɔr yɛ la cual kɛ jɛ kɛn dhɔr ko thi raan mi go̱r raan rɛy nuɔrä ko dhɔr yɛn ɛ sɛf bɛ loc dhɔr yɛn. Mi wee wä kään bɛ loc dhɔr yɛn ŋäc jɛ dhɔr yɛn tɛ thi̱n thi mi ci dhɔr yɛn cop. Kä jɛ kuala jɔ yɛ ko̱r la gualɛ jɛ naŋ jɛ rɛy dhɔr yɛn in jaŋ. Ko̱r la gualɛ jɛ yɛn ŋuan nɛnɛ bia a iwuɔ ma jɛn bɛ duɔth gueth nan tɛ thi̱n in cɛ käp cɛ man thik käp la lɛl rɔ̱dun bia dun wi̱i̱ na bääth bia wä kɛ jɔm bia wä dhɔm in jaŋ. Bia wä nɛn nɛ manɛkiɛn guanɛkiɛn wä kɛn tekɛ manɛkiɛn tekɛ guanɛkiɛn tekɛ gaatkiɛn tekɛ kɛ guandɔɔnɛkiɛn wia nänɛkɛ. Cuɔr la nanɛ ɛn dɛ ci bɛ lap jiɛ ma bɛɛkɛ thil ci cɛ rɔ thop. Ma jɛn duundɛ in tiaar ma bɛ nä ma gaat ma man ko jɛn duundɛ in tiaar. Ji̱n bɛ bi lɛ jiɛn kɛ in tiaar bä bi lɛ wä kɛ duɔ̱p du bä bi lɛ wä nyɔk mi wi̱c jumɛ nɛ. That's the way ɔ ko̱r mi go̱o̱ri ɣöö ko̱r bɛ gɔaa. Ko̱r mi ca ko̱r ban nänɛ ca kɔn nanɛ rɔ. Banɛ kɛ nä mänä manɛkiɛn banɛ kɛ nä mä kuanɛkiɛn in ja̱a̱ŋ ba ŋa̱c kɛn ci ko̱r ɛ cop puɔ̱nydiɛn. Ko̱ ko̱r mi kɛn cop puɔ̱nydiɛn ja̱a̱ŋ cɛ dee män ŋäc ko̱r South Sudan mɛ jiɛk ɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ko̱r South Sudan mi kɛn cop puɔ̱nydiɛn kuɛlɛ wiɛɛkɛ ka biɛm nɔm kɔra biɛm nɔm mi dun ti̱i̱t. Wiɛɛkɛ kɛ nɛy ti 100 kä ca kam kulɛ ŋuɔ̱t kä Köpɛ. Ca kam kulɛ näk kä rɛy Lɔkä. Ca kam kulɛ bok kä Pangak. Ca kam kulɛ bok kä rɛy Nasir. Ca kam kulɛ näk kɛn kä Ulaŋ. Ca kam näk kɛn kä Maiwut. Kä wee nä kɛn kɛ ca kam näk kä Mayɔm kɛn. Wee nä kɛn kɛ nɛy ti kuɔr kärɔ̱diɛn. Kuɔ ŋa̱c kɛ bɛy, kuɔ ca jiɛk kɛn wä cɛ cop puɔ̱nydiɛn. Kukɛ lɛ wi̱i̱ ɔ cɛ bi cu puɔ̱nydiɛn kua na la nyɔk wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ kɛ nu cɛ bi cu puɔ̱nydiɛn. Kä guil mëë a la̱t ɛ gaat ni̱n tëë kɔn mëë ci dhɔl jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ciw mëë cikɛ wä. Kä dhɔl ji̱ käny mëë cikɛ wä. Guil mëë a la̱t kɛn ka bɔŋ kä wi̱i̱ bɛ wi̱i̱ ja̱ŋ kɛɛliw. Kui̱ kä ɣöö cɛ cop cup ɛ puɔ̱nydiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca go̱r mi cup gankiɛn kɛ mi cup mankiɛn kɛn ɛ kɔn nakɔ ni mankun kɛn gatkun. Jɛn kua̱ dhɔl a jiöl a wiak kɛ jɔk nɛnɛ. But ca ŋä liŋ ŋä naath. Bi organization ba rɔ ka nhiam kan ɛ yɛn cura wä kɛn duɔ̱ɔ̱mɔ. Ɛ mi wiak wä kɛ jɛ. Ɛ cɛ kɛn ci bum ni kɛn tɔ̱tɔ̱. Bum ni ɣöö raan ci dun ci wä col. Ba la bä la run kɛn ɛ muɔlä kɛ jiäätdɛ. Mi bɛ gɔaa ba la bä la gɔaa. Mi bɛ jiɛ ba la jiɛ ciem ya report ni gɔaa kɛ report ni kɔn kɛ yun kɛ report ni. Wa report ni bɛ gɔr bä ca wee ji̱ wa ya mi cɛ mi lɛl bä is fine. Ko ca na ŋa̱c ca nɛ kor. Guɛlɛ ji̱ ca wä gɔr mɛ Uganda ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army. White Army cɛ la mɛ cor. Ca ŋa̱c kärɛ gɔr nyieny ni ŋän kɛ IO. Cɛ wä ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛn ɣöö raan mi ca i̱ lat. Ca i̱ wä lat ca ciötdu kueŋ ni kä document ni kä report ni. Ɛ ɣöö ji̱n ciötdu mɛn kä ciöt ram mɛn la ŋäc yɛ ɣöö ji̱n ti kɛ mi läti. Cä kɛ yɛn ŋuan ni wä ti kɔn cuŋ yɛn kä White Army. Te yɛn kɛ ciöt mi di̱i̱t luɔth kɛ yɛ wi̱c muɔ̱n ŋa̱c kɛ yɛ. Ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö yɛn tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nakä yɛ Uganda kä nakä yɛ South ca ŋa̱c tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu organization ni nakä yɛ ca yɛ lo̱k. Tɛ̈r na ko̱r kɛɛl bia dun nan bia go̱r gua̱a̱ bia wä thi̱n bia lɔ cuɔ̱ŋ thi̱n bia wä nhiam. Kɔ nuɔ̱ɔ̱rä ba dhɔr a gaŋ. Cakɔ jiöni yɛ yɛn nɛnɛ yɛn nɛ cuɔrɛ kiɛri wärɛ joc. Cakɔ yɛ joc yɛn cuɔrɛ position cuɔrɛ kɛ go̱r. Cakɔ yɛ joc yɛn cuɔrɛ go̱r bia la kua̱r. Cakɔ yɛ joc cuɔrɛ go̱r nɛnɛ bia la commander. Cuɔrɛ bi lo̱k nɛnɛ wä bia la ŋu cakɔ lo̱k ndudun bia wä ka duɔ̱p dun bia nyin kun wä jɛ ci nɛ lo̱k kɛ wä kɔ bä kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Mi cia la jɔr li in diaal bä kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin kɔn ko̱r ɛmɛ tɛ̈r nɛ mɛ tɛ̈r nɛ jɛ kɛ lɔc kɛɛl. Cuɔn a ko̱r cuɔn a jɛ tɛrɛ dup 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 ye ŋän ba ŋä ji̱ tɛrɛ kɛ wä mi wä kään kä wi̱i̱ li̱w ci Kuoth ji̱ naŋ ji̱ rɛy nuɔrä. Mi ci li̱w naŋ ji̱ rɛy nuɔrä. Nɔnɔ ɛ kɛɛl kä news. Diɔ̱ɔ̱kiɛn ɛn wä nɛnɛ ɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛnɛ tekɛ macakɛl nɛnɛ canɛ jɛ ŋa̱c kä canɛ jɛ nɛn yan kɛ rɔ̱diɛn. Jubɛ cɛ thi yio̱w. Jubɛ puɔ̱nynɛ cɛ thi yio̱w. Kä Jubɛ mi cɛ thi yio̱w ci a tɔŋ Salva Kiir ca a tɔŋ nya Kuɔl Manyaŋ cɛ lɛ bä raar kä ɣöö ɛn kä dhi̱n ɛ path thi ɣɔɔ yio̱w tekɛ na rɛy duëlä. Yio̱w tekɛ kɛ ja̱a̱ŋ rɛy duëlä, yio̱w dak rɛy duëlä ja̱a̱ŋ. Käp kɛ duëlä jɛn ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ diɛɛr käp na gɛ ma̱c yɛ. Kä cikɛ wä raar na buɔth ko̱ kɛn käp kɛ yio̱w rɛy duëlä. La liŋ ni weŋ ci dieth ba weŋ ci dieth mi ca wä weŋ ci dieth ca yio̱w no̱ŋ nɔ. Mi ja̱ŋ liŋ muɔ̱ŋ kɛ ca wä weŋ ci dieth. Bi ran ko̱ riŋ dhɔr ram mi käp kä Makuei Lueth bi riŋ dhɔr Makuei Lueth. Ram mi käp kä dhɔr Kuɔl bi riŋ dhɔr Kuɔl nɔ käp kɛ nɔ ja̱a̱ŋ. So kɛn mi weŋ ci dieth ba ji̱n kiɛn wä käp kɛn. Ci wä tekɛ mɛ kɛ rɛy Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ kɔn ni kɔn tiakä Jubɛ bä. Bia inaŋ la bi wä ruac lɔɔr lakin run bia nen. Ɔ cɛ tekɛ buɔth rɛy Jubɛ. Kä ɔ cɛ tekɛ wä thi ɔ yio̱w. A cäŋ ɛ wäl ɛ wa̱dɛ mi ci but ɛ wi̱i̱ wä kɔ. Ci wäl malaria kä ciɛ luäŋ ko̱o̱n täti tɛmɛ ni kɛ juɔk pay wä. Wä ma juɔk mɛ ci wäl ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Wäl malaria kä lɔɔr ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Wä bup ti kɔ la math kɛ ti la kɔakɛ mindan kɛ ti cakɛ luäŋ ko̱o̱k te pay rɛy Jubɛ. Biɛl bi wä lat ɛmɛ dɔŋ lat ni ji̱ mɛ cäŋ. Lakin lat ji̱ ti ta̱a̱ rɛy dee cɛrɛ mi ta̱a̱ rɛy Jubɛ ko̱o̱k ŋa̱c ni Jubɛ kɛ ŋä daily. Ɛn ta̱a̱di mɛ bumɛ wä bi wäl malaria kä biɛ kɔ. Ɛnɔnɔ ci dee lɛ ŋuan ta̱a̱ kä kɛm kä ti kɔn ŋuan kä UN cä ŋun mi tɔt yɛ ŋuɔl tɔt mi cä ŋiɛr ji̱ dhi di̱l mɔ ilac kä Uganda kɛ kä Kenya kɛ kä Ethiopia. Ci dee lɛ ŋuan kɛn kä di̱l mɔ ilac ɛ ŋuni. Bɛl kä di̱ wä pur bä di̱l wä puɔr kaadu tɔ dɔŋ na do̱ny many tam ni gua mɔ pur ba i̱ bär thin kä wa i̱ lueŋ thin kä lueŋ kä piu. Ɛnɔnɔ ŋun banɛ jiɛ thin. So Jubɛ cɛ thil yio̱w. Yio̱w ti kɔ la ti mɔ yɛ nyuur kä Jubɛ bi wä lim kä ja̱ŋ cikɛ thil. Yio̱w ti kɔ la nyuur kä ji̱ bä gaat kä wä lär kä yio̱w gaat kä kɛn kä Kinyɛ bä lär kä yio̱w cikɛ thil. Yɛn mäni kɔn tia kä Kinyɛ ti juɔ̱rɛ cieŋ. Cieŋ mi pɛl kä yɛ ciɛ kɔ la kɛ däkɛ last 2 years ago. Cieŋ mi pɛl kä yɛ bä rɔɔdɛ moc kɛ cieŋ kä kɛm. Bä rɔ moc kɛ piny kä kɛm, bä rɔ moc cieŋ kä kɛm bä wä pur. Ɛ cieŋ mi pɛl kä yɛ. Cieŋ mi pɛl kä yɛ. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ kat kä kɛm kä Uganda. Bɛ rɔ moc kɛ kat bɛ pur. Ɛ ciek mi pɛl kä yɛn män kɔn tiakä Kampala, yɛn män kɔn tiakä Nairobi. Ɛ raan mi rɔ gua̱a̱ bɛ wä pur thi̱n bɛ gat la wä pur kä kam tɔt bɛ gat la wä pur kä. Ɛ jɛn bi la ti kɛ next 3 month to 4 month bi bɛ nɔ banɛ wiɛnyɔ. Ɛ wä ci wä thi duɔr mi ba cam banɛ nyɔk nyɔk. So in third me, where from when Uganda ba sanction, everything is going from bad to worse. Ku bɛ ikulɛ ji̱ ti kadu mi tɔt mi te ji̱n ɛ wän kɛ ti kɛ kadu mi la wä pur kɛ ji̱ ŋuan ɛ jɛn kä wä bi te guäth mi a ilueŋ thin mi ci nyin ku ci bi gɔw. mi ca duɔ̱ɔ̱p ca gääp bä bɛ la riɛk. Kɔn duɔ̱ɔ̱p ba wä mi gak kɛ jɛ bä mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ nuɔɔrä ca thuɔ̱ɔ̱c ca ŋa̱c ba wä mi gak kɛ duɔ̱ɔ̱p bä. Ba wä mi gak kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c ɛn jɛn kua̱ la jiö na nɛnɛ la ŋa̱l run buɔ la ŋa̱l run buɔ na mäth la buaar na mäth la buaar na mäth ɛnɔ. Cäŋ ni nat ti pal nan bä mi cup thi̱n bä di pur thi̱n ni nat ti pal. Kä mi cup bä kä wudut bä di pur thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱ mi guiy ciëw ti na thi̱n di cieŋ thi̱n kä di pur kɛ nɛy tɔ kɛ nɛy di cieŋ wun mɔ tɔ. So raan mi wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wi̱i̱ kɛ wi̱c mi gɔaa kä wi̱i̱ kɛ car mi gɔaa ci wun ji̱n wi̱i̱ muc nɛy tɔ wi̱i̱ muc ni kɛ disturb. Wi̱i̱ tɛkɛ wi̱c nyin kiɛn kual la nhɔakɛ ji̱ kɛn. So la nhɔakɛ ji̱ kɛ naath. Ɛ cäŋɛ nɛy lɛt mi ci wä nyuur kutdɛ kä lät lät ku kä lät ni wun nɛ bi gɔaa cɛ idɛ cam. Kɛ guic jɛ wä lät ni lät mi gɔaa. Ram mi nan la wä mi la wa guic cɛ jiäk ram lät mi jiɛ mi la wi̱i̱ bi wä go̱r amän bi wä go̱r anyier bi wä lan mi cakɛl ni wä duec ni na kä kuali nyin naath kä ca mi nyin naath kä deni kä ci luc na jɛn gua̱ la wa ilo̱o̱ na thi̱n ni tuɔɔk kiɛn kuec kɛ ji̱. So mi wi̱i̱ kɛ wä län ni ji̱n tekɛ lät nhɔakɛ ji̱ na cäŋ wi̱i̱ kap ni tɔɔŋ nhɔakɛ ji̱ na. Kuɔ̱ŋ gua̱a̱ bi wä thi̱n tekɛ lät di cäŋ wi̱i̱ kap ni tɔɔŋ bi kɔak kä thukdiɛn ɛn a ciöl di kɔn wi̱i̱ kap ni tɔɔŋ bi kɔak kä thukdiɛn ɛn ti kɔn in cɔal kiɛ nyin ɛn mi läti mi bi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r luɔth kɛ ji̱ luɔth kɛ ji̱ raan mi ci kual a jɛ mi läti ji̱n mith kiɛn mi läti nyin luɔth kɛ ji̱ raan. Lakin ɛn mi wi̱i̱ but ɛn ɛ bi rɔ cukul la ni propaganda kä läti ti jiɛn ɛn ba ilo̱ raan. Ku ram mi wi̱i̱ rɔ cieŋ ti leny jɛ kä dhɔrɛ bɛ ilo̱. Ŋuan raa la kä mör piny dhɔr radiɛn bi rɔ pal piny. Cieŋ dä pa mëë ben ciëndu ŋän dɛn tɔaŋ cä ku ben ciëndu. Cieŋ bɛ jiön nɛ dɛŋ ci pa patan piny wänä mɔ. Wi̱cɛ dee wä ŋu päm kä patan nɔ. Ma ŋän go̱o̱rä kua tɔyɛ. Pek kua tɔyɛ mɛ tɔyɛ thin bä ca thin run bɛ riar piny kua ben ŋän kɛ jal. Cieŋ jiö dɛŋ tɛ patan mɛ pap ni cɛ pap guɛ mɛn bi jɔɔ. Bä gua̱a̱dɛ wä guic ni walɛ bä wä ben bä wi̱cä bɛ ca kua nin kɛ ca nin. Ɛn mem cɛ ca wɛn walɛ mɛ bä tɔy thin cɛ thuɔ. Thin kɔ pila kä wi̱c in käm dhaŋ ɔ kä dhaŋ ɔ mɔ tɔy ŋa̱th thin nɔ cɛ dee la̱r ji̱. Kuäŋ a rɔ ŋän ci ben ŋän kop kɛ ciaŋ. Kä cɛ ciëndä. Lakin ciëndä diɛ thiec diɛ wä dhaŋ dhaani mi nan mɔ ka pa foŋu kä ko̱l mɛmɛ ŋu mi ciëndä kä war ti ŋu mi yuk kɛ ciëndä kɔ ciëndä. So lakin mi ci wä dhɔra diɛn la bi ram mɛ always vulnerable mɛ anything la nhɔk jɛ kɔ go̱o̱n wä bi succeed kä mi läti. Kä bi läti bɛ gɔaa. Ɛn ci wä rol bunyni bi wä la ni wä dee na pur kä pa nyi dee na pur thar na pur ni gua̱a̱ pur na thirɛ bunyni bi go̱r gua̱a̱ pur thin. Ci bi go̱r gua̱a̱ mi nyuur ci thil lɔr thilɛ yuɛn nyɔk na kɛ luɔk. Ci bi go̱r gua̱a̱ mi ti juth thin cɛ rɛ bunyni mi na dee pany mi cop thin ŋän dɛŋ walɛ mi wä bä cieŋ rol bunyni. Dee wä go̱r ma kam bunyni kɛ dirɛ ni kɛ Somalia dee wä gɔaa kɛ jiɛkɛ kä tëk di tɛy di. Dee wä ni kɛ buɔt dee go̱r gua̱th diaal dee go̱r buɔt diaal kɛ go̱r gua̱a̱ bä tëk thin. Ku tɛ gua̱a̱ mi di wä cieŋ thi̱n ji̱ kɛ mi̱thkiɛn dee go̱r mi buɔt rɔ kinyɛ. Ci bi dee pel ɣän kä buɔt rɔ South Sudan nanä kɛ wä min thiäk kɛ dhɔran bi ku te thi̱n kä Gambela no. Dee wä ni kä buɔt rɔ thɔŋ mi mana nɛn gɔaa kɛ raan ɛ wä ci wä ni guäth mi kuec kɛ ji̱ thi̱n bi rɔ kɔ rial kä. Dee jiɛn dee wä ni kä buɔt rɔ kinyɛ dɔ̱ŋ gɔaa jurɛ mi go̱r bi gat kä bi kɔw dee wä jur ni kä buɔt rɔ kinyɛ kɛnɛ Ethiopia dee wä nyuur thi̱n as long bi jurɛ bi gɔaa kɛ ŋä. Kä bä te rial kɛl bä jiɛ thi̱n kä bä kap kɛ tɔŋ thi̱n kɛ bä ŋu lɛl thi̱n. Diɛ wä thi̱n diɛ wä ji̱ kɛ cieŋ kɛ di ko̱ ŋuan ɔ mi cieŋ na thi̱n di cieŋ thi̱n. A raan ci la gui̱n bä cieŋ kä city mi di̱i̱t, bä te guäth mi di̱i̱t, bä thiee kɛ Addis, bä thiee kɛ Nairobi, bä thiee kɛ mi cɔal ɛ Kampala, bä thiee cieŋ jɛn. Go̱o̱r gua̱a̱ mi gɔaa mi rɔ tɔw thi̱n mi bi wä lät thi̱n ɛ gɔaa bi kuak wä lät thi̱n. Kä ba yɛ luɔth ɛ nɛy tɔ. Bi wä cieŋ free mäni ci dhɔran gɔaa bi luny jɔw. Tɛ fɛ mi ta̱a̱ kä America mi tha̱a̱ŋ na ruan dee wä DC, DC dee wä thi̱n, DC na in bi kuɔth thi̱n dee wä thi̱n, Washington DC in bi kuɔth thi̱n dee wä thi̱n. Kɛ ŋa̱c jɛ wa DC bɛ expensive gua̱th thia̱k thi̱n ŋu wa go̱r thi̱n. Di ŋäc yɔrɛ pay wër California, gua̱th California gua̱th in kɔn lar kɛ nɛ di la wianä kɛ lar kɛ nɛ music ka̱c nɛ na ŋu lɛl nuŋ kɛ dee ŋu wa lɛl thi̱n. Dee wä South Dakota. Dee ben Iowa. Wanɛ ŋa̱c yɛ wun te ni in bo̱o̱r thi̱n kä bä nyuuth thi̱n kä bä la̱t dee jiɛ kä bä juɛl luɔ̱ŋ kɛ juɔr piny. That's it. Cɛ dee mɛr jiɛn gua̱ go̱r ni gua̱ nɔ na ni di gua̱ ca te cuɔr mi di̱i̱t. Ɛ gua̱ dee cuɔr ni kɛ wun ɛ bä kol te thi̱n ba wä dɛŋ te guäth mi di̱i̱t. No, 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 no. Cɛ jɛn. Bä tɔ kä New York wa dɛŋ cieŋ New York. No, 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 no. Cɛ jɛn. Köŋ a rɔɔnɛ ba dhɔr ɛmɛmɛ go̱o̱nɛ bä gɔaa ca kä bi gaar kä gɔw ca go̱o̱r ni wä ŋän puɔ̱nydɛ pa̱ny ba wä dɛn tɔaŋ kueŋ ɛ bieyni bä länä yiɛn rɔn ɛ ciaŋ ɛ wee kɛ jälɛ ɛ kɛ jälɛ kɛɛl ɛ kä ca rɔ thur kɛɛl kɛnɛ wur cɔal ɛ Schwarzenegger ɛ kä ca rɔ cur kɛɛl kɛnɛ mamathili cɔal ɛ jɛ ŋuin kɛnɛ ŋu. No, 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 cɛ jɛn ɛ ben America mɛ. Mi no̱o̱ŋ America mɛ ba ga̱a̱c. Mi no̱o̱ŋ America mɛ ba ga̱a̱c kɛ South Sudan ka kɛ cɛ South Sudan kä nuɔr ga̱a̱c kɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ. Mi bä kɔ liak rɔ lo̱ŋ. Mä te gaat dämaar ŋot kɛ piny thilɛ mi cam kɛ kɛn bä riak kɛ luŋu. Mä te gaat nyimaar tekɛ piny thilɛ mi cam kɛ kɛn bä riak kɛ luŋu. Mä te gaat gua̱a̱l len tekɛ piny thil mi cam kɛ kɛn bä riak luŋu. Mä te pa̱a̱n gak te rɛy pi̱i̱ni bä riak kɛ luŋu. Kä America mɛ. Mɛ te ji̱ Nasir yakä bo̱o̱ chemical bom ni bär liak kɛ luŋu. Mɛ ji̱ Köpɛ yakä bo̱o̱ ya dhɔk yakä Köpɛ ya waŋ bär liak kɛ luŋu. Kä dhɔrä mi gua̱a̱n dap ŋä thi̱n ca waŋ thilɛ duel. Bär bä liak kɛ duel mɛ mɔ duel kɛ wa̱i̱ ya ta̱a̱ ta̱a̱ mɛ no. Bär rial kɛ ŋän mɛ cä gɔaa cäŋ kɛl dee mɛ wä la̱r kä Köpɛ. Dee mɛ wä la̱r kä Nasir. Dee mɛ wä la̱r kä Ulaŋ. Dee mɛ wä la̱r kä Ji̱kɔw. Dee mɛ wä la̱r kä bär rial kä nɔ. So min dee la̱r yɛ ɛ wunɛ nɛ kɛ news kɔn kä ŋuan kɛ news walɛ mɛ. Kɛ video nan ca käp, ɛ video nan ca min ca käp kɛ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Video nan ca käp kɛ Yiëë Dak min nan ca record kɛ Yiëë Dak. Ɛ kɛn ji̱ kumɛ min ca post ji̱ kum, post ji̱ Jubɛ. Ɛn video cɛ post ji̱ media ɛn diaal. Post ji̱ Jubɛ ɛn video. Kä video wa ji̱ Jubɛ di. Let me explain to you ko dɔŋ ciɛ liŋ ɛn video kä ciɛ guic. Video nan ca min ca secret nan ruac kɛ jɛ min lät ɛ ram ruac kɛ gua̱a̱ ruac kɛ thin cɛ bi lar lɔŋ min ruac kɛ kä Khartoum kɛ ruac kɛ ni kä Jalap ruac kɛ min kuël ɛ muc thank you kä wä nɛnɛ kä ji̱ wä nɛnɛ kɔnɛ kun. Video wa käp di ko kɔn gua̱a̱ na wä thuɔ̱k ban ya lan ɛ kä run ba wä go̱r ba jiɛl a gua̱a̱ dɛ. Video gua̱a̱ nan wa jiɛ thin nyɛn ɛn. Wur cɔalɛ Yiëë Dak cɛ jiɔ mi dan Yiëë Dak cɛ jur kɛ Amar gäkɛ South Sudan Embassy rol bunyna. Nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa Yiëë Dak kɛnɛ gan kɛnɛ mäthnä kɛ ti kɔn cikɛ jur kɛ guanan cikɛ jur thin gakɛ nɛ car piny kɛnɛ South Sudan Embassy gakɛ nɛ car piny. Te South Sudan Embassy te kui̱ carä, te kui̱ carä. Kä ji̱n mä ti kui̱ carä kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä nɛɛnɛ ji̱ kä ŋäc ji̱ ji̱n gua̱n tɛ̈r kä ŋäc ji̱ ran mi ji̱ ran very important. Ma ba i̱ bäk. Ba go̱r talpondu ba go̱r cäŋ wa ji̱n radiɛn talpondu. Ba go̱r talpondu wa go̱r cäŋ wa kɔn kɛ yio̱w talpondu rɔ kamɛ ŋa̱diɛn ci bun ba jiäk ji̱. Dee raan ja̱t talpondu dee jiɛ. Talpondu mi ca jiɛ ba kueŋ kä bäk ni talpondu ŋä dee rɛ fa ca dee go̱r kä ŋä ca ŋä dee thiee ram tekä Jubɛ dee ŋun talpondu ram lɛr kä national security. Dee rɛ wä kä piny dee ram mi maar ŋä wä thiee talpondu dee ŋä yɛn dee wä ŋäc nɛ talpondu dee ŋä jiɛ ŋä talpondu dee mi dee ŋuan dee rɛ jiɛ. Cɛ dee jiɛ kä jɛ Yiëë Dak Yiëë Dak ŋun talpondu ji̱ Jubɛ no. Dee rɛ jiɛ kä nɛy ti kɔ kiɛŋ kä dee rɛ kɔ dee rɛ jiɛ ɛn talpondu. Ca talpondu dee ca bäk. Ca ruac ni diaal ŋut kɛ ruac ni bikɛ jɔɔc ti nyin ŋuan bikɛ jɔɔc ti cɛ lat ti muɔ̱ŋ kɛ jɛ ma ti muɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ na ma ti lɛrɛ piny ti ŋuan bikɛ jɔɔc ko jɛn cɛ kui̱c wä ran amni. Cɛ kui̱c ran amni wä talpondu dee jɛn time tɛ ti ci la la dikɛ talpon ti la go̱r kɛ ni wä nɛnɛ mɛ ci mɛ ruac ji̱ go̱r wä biɛ ŋa̱c nɛnɛ you are safe. Te talpon kɛl la no̱ŋi mi ca ŋäc na mɔ talpon mi mɔ very important mi ci la päri kɛ lep mi la ruac kɛ ji̱ kɛ na kɛ talpon na la mɔŋ ji̱ na mi ti gueth mi ŋäc rɔɔn ti kɛ dangerous. Nɛ ŋän dɛŋ mi ta jɔr dangerous te pan dee talpon tɔkɛ talpon na rɛw kɛl mi lar ni lɛr kɛn ta kɛ Jubɛ ta talpon na kɛ daŋ rɛw. Talpon maktaba la nɛ nyin maktaba jɛ kɛ nyin ruac ŋä kɛ ji̱ maktaba kɛ ji̱ amni talpon kɛ talpon ruac ŋä ji̱ cieŋ gol. Ko cikɛ kɛɛl. Talpon ruac ŋäc ji̱ cieŋ ca ji̱ bɛ kam raan. Ci ram ŋäc jɛ. Mɛn mɛ jiɛn kä Jubɛ thi ram ŋäc talpon dä. Talpon ji̱ cieŋ ruac ŋäc kɛ gaat kä cieŋ thi ram ŋäc jɛ. Lakin talpon a ruac ŋäc kɛ maktaba jiɛn ŋa̱c ni ɛn a diaal. Kuiɛ bäkɛ ciɛ bäkɛ nyin maktaba. So kä jɛn cɛ kui̱ wä cɛ wä dɔɔr. Ɛn wä jɛn cɛ la raan dɔaar. Ɛ ci Yiëë Dak cɛ kui̱. So Yiëë Dak ca bäk, ca talpon dɛ ca ŋa̱c, kä ca record, record nɛ kɛ ŋuan kɛ, cɛ jɛ record kɛl ɔ, according to my knowledge, ti cɛ gather information ti jɛ, record nɛ kɛ tëë ni cäŋ ɛ wee kɛ jɛ, ɛ män tëë jɛ kuɛn, nɛnɛ pay jɛ kuɛn panɛ jɛ kɛ wä Wiyɛt. Nyuɔth kɛ ni Wiyɛt wä nɛnɛ män ruac na ruac kɛ yɛ, yɛn ɛ Yiëë Dak ŋäcnɛ yɛ. Mɛ ti lat kɛ Yiëë, Wiyɛt kä America mɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ jɛ. Ko talpon ca bäk. Bɛ ruac kɛ Wiyɛt, ba kuën ŋɔa Wiyɛt, ci ni kɔn tia̱k kɛɛl kɛ Wiyɛt. Plan ni, ti kɔn lat kɛ Wiyɛt kä America mɛ, män ti kɔn lat kɛ Wiyɛt. Kä jɔc ni kɛn mi jɔc kɛ media, lakin plan ni kun ti kɔn lat yɛn ɛ piny, cuɔr kɛ lät ji̱ Africa. Ma ŋa̱ran, ma liŋ na rɔ yɛn jay wu. Yɛn jay wu ti kɔn bia liŋ walɛ mɛ. Tia̱k kä America mɛ. Especially ni kɔn thiek kɛ Wiyɛt kä America mɛ. Please nyin Wiyɛt ti kɔn lät kä America mɛ. Cuɔrɛ kɛ ciɛ rɛ fa cia ku nɛn wo ca kɛ ca bäk ni kɔn te kä Africa ca kɛ bäk. Go̱o̱r ba ŋa̱c wä ŋum lät Wiyɛt kä America mɛ. So yɛn bä a jɛ la mission mɛ gɔaa, tɛkɛ secret, tɛ ti tɔ secret kä tɛ ti tɔ open. Ko mission kɛ lua tɛ tɔ, tɛ ti la la bɛ open. Kɛ ti bia thany la yɛn kɛ duɔpdun. So yɛn dee la yɛn wɛn mɔ ŋa̱c jɛ ŋa̱c yɛn kɛ ku yɛn kɛ mɛm cɛ lɛ bɛ cɛ mat. Kɛ wun la rɛ nyin kun, but ŋa̱c jɛ wun nɛ gua̱n tɛ̈r kɛ rɛ yɛ päl ŋut ɛmɛ guiy yɛ lɛɛr. Gua̱n tɛ̈r ci nin kɛ kui̱dun. So jɛ ɛnɔ ca wut cɔal i̱ Yiëë Dak ŋun kua mɛ kä mɛ bä jɔɔc kɛ duundɛ mɛ ci ruac kɛ jɛ mɛ. Kä tëë wal kä cikɛ jɔɔc ɛ ɣöö tëë wal ŋa̱c kɛ kɛn. Ti ci bɛ jɔɔc ti kɛ ti kɔn ca ŋa̱c ɣöö ci wä yɛt cɛ lɔ ben mɛr kɛ mɛ. So ca bäk kä ca bäk ɛ ŋa̱rä. So jɛn dee yɛn nɔ kɛn ca kä jak kä kua kä liŋ. Kä ŋut liŋ kä jɛ mɛ te dee pany puɔ̱ny dee Yiëë Dak. Whether talpun rul bucni, whether talpun South Sudan, mem ŋut dee liŋ kä jɛ. Kä ji̱n wi̱i̱ yɛt kɛ ɛn payɛ mɛ, kɛ ɛn pä da̱ŋ rɛw ti bi tëë ji̱ kä so kä America mɛ ti. Lɛ ni ɛ ka ra Yiëë Dak mɛ ni kɔn te kä Africa lɛ ni kɛ lɛ päl. Message mɛ, bia la kam jɛ wi̱i̱ yɛt ni kɔn ni nhɔa wi̱i̱ yɛt kä nhɔa jɛ wä, thɔ a SPLM IO därɛ gɔaa yɛn ji̱ IO. Bia kam jɛ wä jɛ mul isabdɛ. Kä wä ni nɛ communication nɛ kä Africa jɛ lɛ ka cuɔ̱ŋ jɛ lɛ ni ti lɛ rɛ kä US ti. Bɛ kä lɛ wä jiɛ nyin Africa mi wɛ lo jɔw. A kɛl kä news kɔn in ti ci jɔɔy, ti cɛ ruac thi̱n, kɛl ɛ duŋ kä ca na ca kɛ lueŋ kɛ pi̱w, kä ca na ca kɛ lueŋ kɛ wal, kä na ca kɛ lueŋ. Ɛ kɛl rɛwdɛ ci ɣɔɔ thim cam kɛ kä Jubɛ, kuan cikɛ thil kä yio̱w cikɛ thil kä Jubɛ, kä ni yio̱w ti wä ran duel wal cikɛ thil. La lɛp wä ɛn lia̱a̱ bɛ dit kä Jubɛ, ko thi yio̱w ti bi luɔ̱ŋ bi mör ilac kɛ wal ca luɔ̱ŋ ɛ ko. Ca kɛ jak kä bi la offensive ko ca kɛ bi luɔ̱ŋ ɛ nuɔrɛ. Tɔtɔ ɛ rɛwdɛ bi dɛ diɛn. Diɔk yɛn ɛ duŋ kä ɣöö dɛ nɛ a ɣöö nɛ kɛ ti diaal, nɛ ti diaal ca telephone kiɛn, ca kɛ naŋ ji̱ Jubɛ, ca kɛ bäk. Ŋuandiɛn ɛ duŋ kä ɣöö nɛ Uganda ca kueŋ kä sanction kä pay bɛ lɛt bi kulɛ Uganda ca kueŋ kä sanction kä ba sanction anytime kɛ buɔ̱n ɛmɛ cɛ buɔ̱n a chemical ti ŋuan bikɛ jɔɔy. Bɔr in ŋuan ti a lat ɛ Uganda kɛ ti kɔn in ca lat ɛ South Sudan ti a lat ɛ ja̱a̱ŋ bikɛ wä mä jɔc kɛ. Jɛ la jiön ɛ yɛ thilɛ mi ci jɔc rɛy tëkä. Ti a lat ɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Mänä ya ni nuɔrä kɛn kuɔr kɛ ti bikɛ jɔc kɛn diaal. Thilɛ mi ci bi jɔc. Cu wä tëmɛ ci bi jɔc, te bi jɔc kɛn diaal ti a lat ɛ kɛn. So jɛn guanan di bɛ kɛn ni ti kɔn biɛŋ raar. Garä kä Jubɛ gakɛ. Kärɔ̱diɛn yan kärɔ̱diɛn, group ni kiɛn yan kärɔ̱diɛn. The last one cä pa̱r wee mi bi liŋ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl, mɔcä kɛ tham, bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl, the last news cä pa̱r wee. Thol kɛ mäc kä Jubɛ. Na ruac nɛmɛ tekɛ kɛ ni̱n diɔ̱k ni̱n ŋuan, thol kɛ mäc kä Jubɛ. Ɛn te ruac nɛmɛ. Kä mäc ti thol kɛ kɛ mäc nuɔrä. Jɔrɔl nuɔrä, thol kɛ mäc kiɛn, ruac nɛmɛ. Jɔrɔl nuɔrä, thol kɛ mäc kiɛn. Mɛ cɛ lar yiɛŋ ɛn run kɛnɛ muɔl kamɛ kään ci wä ji̱ jɔrɔl bɛ cop kä ji̱. Jɔrɔl nuɔrä ca thol mäc nɛmɛ ca̱ŋ idan ca kɔny cäm idan ɛ ba mäc nyɔk ɛ thol ɛ kɛn ba lɛ nyɔk ɛ päl ɛ kɛn. Cɛ cop kä Jubɛ ni pany thol kɛ mäc jɔrɔl nuɔrä kä Jubɛ. Pan nɛ jɛ tɛkɛ jɔrɔl kɛl mɛ ci na wä ciendɛ kɛ ku pan, pan nɛ jɛ kɛ pan ci na wä ciendɛ. Ca mumɛ wä nuɔrä, ca wä thiec ji̱n ti kɛ mäc dan di. Cɛ na jɔ ta̱a̱ mäc dan bä kɛl. Ca jɔ lar ciöt kiɛn mäc dan bä kɛl. Ca jɔ lar ciöt kiɛn mäc dan bä kɛl. Cɛ na bi jɔ kä ŋuɔl dee lan ciöt mäc nɛ mɔ. And then ca jiɛr mac, jɛn wur jäŋ. Cɛ mac jiɛr la bɔ derɛ jɔrɔl nuɔrä, derɛ bar. Ci jɔrɔl nuɔrä bä cɛ macdɛ, cɛ nyɔk jiɛr. And then ci Orath kɛ ca mäc kiɛn jiɛr. Mi ca wek kɛn ja̱a̱ŋ ca mäc jiɛr mɛ Orath ni, cikɛ loc jɔw, cikɛ jiɛn ca gat rɔ päl kɛn. But ŋot kɛ, dɔ̱ŋ dee bä bar any time jɔrɔl mɔ, kä cɛ bi la jɔrɔl kɛl. Yɛn jɔrɔl nuɔrä ti kɔn tiakä kä Jubɛ, ŋa̱c jɛ wä thuɔl mäc ni mɛmɛ, thuɔl kɛ kui̱dun. Mɔ bi ben kui̱dɛ mɔ, ŋa̱c jɛ bɛ bɛy kɛ cap. Ko kɛn la kɔaŋ go̱r ni naath kɛn bɛ ben kɛ cap. Finally, tɛkɛ wur mi ca yiɛn kä Maban, ran a i̱ wä kä Maban, ca yiɛn, ca yiɛn. Yɛ kuay lɛ ŋa̱c, kuay yɛ ma ŋa̱c yɛn ji̱ a i̱ wä kɛ ca ŋa̱c ni go̱r ɛ wä bia information ni kɛ bia go̱r. Randun ran in te kä Maban mi ku yɛ represent kä Maban, ca käp ca yiɛn ɛ ji̱ kumɛ. Ɛn wä tekɛ kɛn ɛ wä ca ni, ca luɔt ɛ ŋa̱c, lakin ca ŋa̱c ni jɛ ram mɔ ca yiɛn. Ɛn wä ca ni, kɛn ɛ wä ca naŋ räŋ, kɛn ɛ wä ca nɔn Jubɛ, mi ba bɛ yiɛn kä Blue House, kuay yɛ luɔtdɛ, bä news kɛ bä kulɛ ca jiäk, kä nɛy tëë kɔn ɛ kam kɛ ŋä news pan. Ɛn ɣöö jɛn ca käp, ca yiɛn, bia ŋa̱c yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kä banɛ wuur thi̱n pan cä wuur cä go̱o̱r kɛ gaat Maban, thil ram cä jiäk kä gaat Maban. Cä wuur pan kä gaat Maban la ŋa̱c cä ti tɛnɛ kɛɛl ɛ wänɛ kɛ statement community diɛn di̱i̱t te wänɛ. Cä kuäärɛ cɛ go̱o̱r bar kärɛ ŋänɛ cɔal jɔw di ɛ kulɛ thiec kɛ wä mɔ ci tuɔɔk kä Maban nɔ bia rial kä di. Yɛn gaat Maban kɛ guɛy jɛ di. So nɔnɔ ŋot ɛ bä thar a go̱o̱r mi wayɛ wä jɛ bɛ bɛ nyɔk kuën yɛ wä nɛ gat an ca yiɛn kä Maban ci Maban nɛ ca lɛl kɛ nɛnɛ a lab, China. Ca raan yɛn ca yiɛn ram ti käp a i̱ ɣöö kä jɛn ɛ ŋuar mi tɔt kä ca go̱o̱r ɛ ba ɣam ɛ kumɛ ja̱a̱nä. So kɛ wän ram mi cuŋ kɛ ɣän nuɔrä go̱o̱r kɛ jɛ wä diɛ ɣam. So jɛn diɛ lar yɛn nɔnɔ, jɛn wä nɛnɛ, ko̱r can du thi̱n kä ko̱r tan thi̱n. So a raan ci la guiy nɔnɔ mi cɛ tuɔɔŋ walɛ mi dhɔr mɛni Cɛ la thuɔ̱k Nuɔr nɔ kä Nuɔr kä kɛ thuɔ̱k. Kä cua la give up kä bia ŋa̱c ni ɣöö mä ka ben kä life a dɔŋ tɛɛk mɛ a tiam kɔn ka kɔn tiam. Ŋuɔ̱n ko̱r ko̱r te ni kɔn thi̱n. So finally ŋuɛ̈ni ti kɔn, bä wä finally ko finally cɛ la ni kärɛw. Ŋuɛ̈ni ti kɔn ko̱o̱k kɛ naath kä kɛmni. Ŋuɛ̈ni Nuɔrä ca jɛ kä kɛmni rol bucni kä ca tha̱a̱ŋkiɛn jɛ kä Uganda ti ko̱o̱k kɛ naath. Kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ŋuɛ̈ni ti ko̱o̱k kɛ naath rol bucni kɛ ŋuɛ̈ni Nuɔrä ti ko̱o̱k kɛ naath rol bucni. Jɛ kɛ yio̱w yɛn ni kɔn ti a kɛm rol bucni la kap ni kɛ yio̱wkiɛn bia kɛ naŋ. That's it. Ya raan duee bɛ wä kɛ bia mi yɔr kɛl wi̱i̱dɛ bɛ wä bia yio̱w bia kɛ naŋ. Cua liɛp ni wä ba yɛ kɔk yio̱w ba yɛ kul naŋ ba yɛ wä na. Kɛ ba yɛ naŋ ja̱a̱ŋ bi wä te kä front line diɛn in ja̱a̱ŋ bi wä rɛ yiëë kɛ Nuɔr ni wä cɛ gɔaa. Yɛn ŋuanä wa päth ni yɛ kä wä cia White Army cia yɛ bi join. Kɛ go̱r kɛ ni wä ni nɛ ba gua̱a̱ nani mi bum kɛ White Army ba White Army ba wi̱c kɛ kɛn. Jɛn in go̱r kɛn ba White Army ba wi̱c kɛ di. So ŋa̱c jɛ wä ni cikɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ wä ni ca gat ji̱ käny ca kɛ luäŋ kɛ wä ba kɛ wi̱c. Ca go̱r ba kɛ wä wi̱c kɛ wä ni nɛ mɔc ŋä kɛ thɔm ca go̱r ba kɛ wä wi̱c. Nɛ kɛ kɛmnä ba na wä ko̱o̱k kɛ kɛmnä kä ba kɛ jak kä ba kɛ turn against each other bikɛ nyieny kärɔɔdiɛn. Ba na mɛrɛ kɛ nɛ buay rɔl nyaŋ. Ba na mɛrɛ kɛ nɛ gat rɛ wec duel. Ba na mɛrɛ kɔn nɛ wur min cɔal ɛ ŋa kɔn nɛ Dickson Gatluak. Gon ba inaŋ mɛ danä ɛ kac kɛɛliw. Ji̱n join nɛ White Army mi bikɛ lɛ wä ji̱ gat rɛ organization bikɛ lɛ wä ji̱ nhiam organization nɛ. Kɔn join nɛ White Army and then bi tha̱a̱ŋ ŋuanä bi kɛ wä ji̱ nhiam. Nɔn cɛ tuɔɔrɛ ji̱ kä identify kä kɛmnä kä Ethiopia kɔakɛ ŋuɛnä kä jäl kɛ yio̱w ji̱ Jubɛ kɛ ji̱ Jubɛ. Cikɛ ji̱ jalaaf kä ci ŋa̱nä kɛ ji̱ Jubɛ. Yes, ba wä kɛ ji̱ dam Siriɛ ba wä kɛ ŋa̱nä. Kä derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So bia yio̱w bia kɛ naŋ kä jɛ bia duäc bia jɛ wät bia yio̱w kɛ naŋ jɛ thuɔ̱k. Ko mɛ bɛ kui̱ jalaaf cɛ go̱o̱r mɛ bɛ kui̱ jäŋ ɛ ja̱ŋ. Cɛ nuɔɔr naŋ ni kɛ yio̱w kɛ nyinkun. Cua dual kɛ naŋ diɛn yio̱w mi a noŋ yiëë raan ŋän ba kä Jubɛ kɛ ba bɛ go̱o̱r yɛ bä yɛ kɔn naŋ kɛ yio̱w bia duäc bɛ wä. So thilɛ mɛ thilɛ mɛ thi kɔn maar kɛ kɛ. Jɛn dee lar yɛn ɔ kä kɛm ni yɛn dhɔl bia rɔ tiet kä ɣöö ca luɔny yɛ ɛn ko̱o̱k kä kɛm ni. Ci rɛl da̱ŋ diɔ̱k ti a tɔp ni cikɛ jiɛn ci wä Kenya, rɛl da̱ŋ diɔ̱k ti a tɔp ni cikɛ wä Uganda, kɛn kɛ bä kɛl a tɔp ni cikɛ jiɛn cikɛ wä kä wä nɛnɛ ba nɛy ti kɔn te ji̱ IO ti kɔn te kä Uganda ba kɛ wä kap kä ba nɛy ti kɔn te kä media ti kɔn te activist ni kä media kä Uganda ba kap kä ba activist ti kɔn te kä Kenya ba kap. Cikɛ jiɛn rɛydiɛn ka nuɔrä ŋuanä ka nuɔrä rɛydiɛn kä ba na kulɔ nyuɔth kɛn kä ba na kap kɛn kä kɛmnä yɛn ji̱ kɛm ti kɔn in te kä te dho̱o̱r da̱rä wä te kä Kenya kɛnɛ Uganda, especially yɛn ji̱ dhɔaar cɔal Arua kɛ ji̱ Bialɛ tiɛɛr rɔɔdun kä wä nɛnɛ kɛm diaal ti a thi̱n yɛn nɛy ti kɔn nuɔrä tiɛɛr rɔ kä wä bikɛ ben kä yek yio̱w. Bia duŋ kɔak kä rɔɔdun bia kula bä dee ŋa mɛr an a iwu ŋa mɛr kä ba yɛ wä kap kɛ rɛy Kampala. Ba na kapä kɛn kä ba ŋuɛnä ba wä yɛn kɛn ba mi ca ran nyuth ba Uganda kulɛ jiɔ wä yɛn ɛ ram mɔ buni te mi cɛ cäp ba wä kulɛ wä naŋ kɔn kä sijin kula gun ba ran yɛn ɛ kä country ji̱ ka buli country kä mi ba kulɛ naŋ kɛn kä sijin. Jɛ lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ kä ji̱ Uganda bɛ rɔ lɛt kä ji̱ Kenya bi wä kä kɛm, kɛ wä kɛn ca kɛm ca ŋa̱c kɛn wä kɛm ni ti yuth ni ti lo̱k kɛ kumɛ ni lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛn. So ba go̱r wä ba yɛ wä dä nɛ rɛy kɛm nä. So tiɛɛr duŋ kä kɛm nä kun ti kɔn ya jɛ kä na tɔ. The same style ca jɛ na kä kɛm nä rol buny nä jɛ ca dɛ cäpä kɛn. A ba na jɛ kä kɛm nä nyin Uganda kɛnɛ Kenya. Mi wiaa kä jiɛn nɛ yɛ tɔ, yɛn ŋuɛn nä lar rɛydiɛn. Cɛ thim bä lar yɛ thin lar rɛydiɛn. Kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r min di̱i̱t muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Lar rɛydiɛn mi wiaa kä wä ŋi̱c wiaa kä wä ŋa̱c. Wee ruac kɛ yɛ la bɔr thiec ji̱ ŋa̱ tëë wuni ŋa̱ cieŋ ni wiaa ni bia wä guiy bia ŋa̱c. Bia wä gɔr ama bia go̱r gua̱a̱n tëë thi̱n. Ma bia la̱t. Bia la̱t kɛ lɛn ma la̱t kɛ ram ma gua̱n tɛɛr wun wän. So cɛ go̱r bɛ jiö lɛl mɛ lɛ ŋäc yɛn mi bia la̱t yɛn ŋuɛnɛ. So nɛy rɔ cikɛ ben kä yɛ wee ben kɛ yio̱o̱kɛ bä bia yio̱o̱kɛ jɔl ɛ ka̱p. Bia wä naŋ nɛnɛ thilɛ wä gar mal in thilɛ wä gar waydɛ thilɛ wä gual in thilɛ wä gua̱a̱r thilɛ wä dämaar. Nɛ yɛ ti bäkɛ ko ba bi nɛn ni yɛ ba bi naŋ ni yɛ kä ba bi ka̱p ni yɛ. Cikɛ maar kɔn ram ya lät kɛ kumɛ jäŋä mi ŋut rɛy kɛ kumɛ jäŋä cɛ raandan. Ɛ ja̱ŋ. Biɛ tui̱t da̱th ɛ ja̱ŋ ko tui̱t mɛn yi tui̱t ɛ ja̱ŋ biɛ tui̱t kɛ jɛ. Ram mi ŋut rɛy mɛ te kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä, whether gulen, whether gar gulen, whether gar waydu, whether gar näru, whether dämuɔr di̱i̱t dharu kɛ dämuɔr tɔt. Ŋut ɛ raan kumɛ tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ cuɛ tui̱t ciɛ nuɔr. Ɛ nyaadu tɛ kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ tui̱t ɛ lät kɛ kumɛ kiɛ kɛɛl tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ. Ɛ nyadämuɔr tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ. Ɛ ciek wumä yɛ rɔw cɛ ka kui̱ jäŋä tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ kui̱ tui̱t yɛ nuɔ̱ɔ̱r. So jɛn dee kuën yɛ nɔnɔ wunɛ nɛ ɛn ram mi te kui̱ mi kua̱dɛ tui̱t lap ja̱ŋ cuɔ̱n yɛ tui̱t lap nuɔ̱ɔ̱r. Cuɔ̱n jɛ guic lap nuɔ̱ɔ̱r wee ni yɛ lap ja̱ŋ. Jɛn dee bi lar yɛn nɔ ram ni ti kui̱ mi kɛɛliw guic yɛ lap ja̱ŋ cuɛ guic la nuɔ̱ɔ̱r. Kä ŋuc guic la nuɔ̱ɔ̱r, you risk näk ni rɔɔdu ji̱n kärɔadu. Ŋuc guic ram mɔ dämaar ɛ gar waydä ɛ gar näärä ɛ gar malɛn ɛ yɛ dhol ciënda ɛ yɛ kɔn ciëny ɛŋu ɛ yɛ kɔn mi wi̱i̱ naŋ nɔ näk ni rɔɔdu kärɔadu. You killing yourself. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ni puɔ̱nydu pany go̱o̱r ni bɛ inä. Cɛ bä kɛ ɣöö ni nɛ tɛk a di kɛ ɣöö cam ni riɛmdu kɛ ɣöö mi kärɛ ji̱nä bɛ thi yio̱w ti bɛ jɛ. Mi ka nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn ca bɛ moc mi ba cam ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ moc mi cam kɛn moc kɛ mi cam kɛn kɛ ɣöö nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kulɛ jiök go̱r kɛ ɣöö ŋu bi ŋu nä ba i̱ moc mi cam mi jɛ lɛl kɛ kɛn nɔn ji̱ Jubɛ. Yakɛ ji̱n wä go̱r dɛn tɔ̱a̱ŋ mi dɛn tɔ̱a̱ŋ mi yɛn nä ba i̱ moc cam mi ci mi cɛn ci nyan nath cɛ jiɛn cɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kueth kä social media dɛn tɔ̱a̱ŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ nyan nath pa̱ny wä dhir. Dɛn tɔ̱a̱ŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ a wur mi jiɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ca mi nɛ ni rim na dɛn tɔ̱a̱ŋ lɛl li mɛn nɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ca wä cɔl a wazir kɛ wä cɛ rɔ jiɛ wä kueth dɛn tɔ̱a̱ŋ. Ca wä nɔ gat nyi maar walai dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ walai ka ŋa dhop cɛ yok a jiɛ cɛ wä Europe cɛ kɔt cɛ wä Europe ɛn tɛdi. So ɛn wä nɛ nɛ ba kueth raan kɛnɛ wä nɛ nɛ bi raan wä go̱r ram mi te raar bi go̱r wä nɛ nɛ ram mi luk kɛ ja̱a̱ŋ bi käp kɛ bi ruac kɛ kui̱dɛ mɔ ji̱ kɛ yok a ja̱a̱ŋ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛ nɛ yɛn tiɛɛr rɔ ni ram mi ci ben kui̱ mi cɛ raandan. Ram mi ci yay ben kui̱ mi bɛɛkɛ mentality ja̱a̱n cɛ ran lakin tɛ ram mi cieŋ kä Jubɛ. Tɛ ram mi cieŋ kä Jubɛ puɔ̱nydɛ. Cieŋ kɛ dhuruf cieŋ ni kɔn ca luɛŋ kɛ pipeline ni pi̱i̱n kä UNMISS. Nɛ ru cakɛ la kuɛn yɛn ka yɛ kuɛn rɛy ruac liɛŋ jɛ kɔn ni kɔn tiak kä Jubɛ ti nyuur raan kɛ riɛkdɛ kɛ go̱r raan i̱ lac kɛ bä raan kɛ duel wal kɛ bä raan kɛ ci dhɔ dak. Kä thilɛ gua̱a̱ wɛ thi̱n thi yio̱w ti luäŋ ni wä bɛ wä Kinyɛ thi yio̱w ti luäŋ kɛ wä bɛ wä Uganda thi yio̱w ti luäŋ kɛ bɛ wä rol bunyna cɛ ŋa̱a̱ŋ guäth mɔ cɛ idɛ bɛl. Yɛn gat wä cä yɛ bɛl yɛn nɛy rɔ cä yɛ bɛl kuɛ ŋa̱c yɛ tiathin. But cä yɛ bɛl nɛy ti bɛl ni lät kä kumɛ. Ma liɛŋ jiök kɛ ja̱ŋ ma ja̱ŋ nan in cim te kä Jubɛ mi rɔ jakä ja̱ŋ kä Jubɛ nɛy kɔ lät kä kumɛ. Ti lät kä kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛn nɛy ti kɔn nɛɛkä ti kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Cɛ yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛɛl cäŋ kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ kä thil ji̱n gua̱a̱ wi̱thi̱n ca yɛ dee cɔl i̱ ja̱ŋ ko̱ thil gua̱a̱ wi̱thi̱n bä. Ŋot ɛ bä bi mi gɔaa bi lar cäŋ kɛɛl bi lar bi nɛy bi lar ciɛn ni kɛn tëë ci nɛn. Ŋot ɛ gɔaa ko̱ cäŋ i̱ wänä mi ko̱ cɛ i̱ miɛr ɛn thɔŋɔ. Cɛ i̱ ŋa̱a̱n thɔŋɔ cakɔ ji̱ dee jiök ji̱n ŋuc i̱ ŋa̱a̱ Jubɛ mɔ. Kɛ dɔ̱ŋ thil ji̱ ram mi te raar dɔ̱ŋ thil ram dee i̱ moc kɛ dial dɔ̱ŋ thil ɛ gat guul len mi te kɛ ropɛ dɔ̱ŋ thil ji̱ muɔɔr mi dee i̱ moc dɔ̱ŋ thil ji̱ muɔɔr mi dee i̱ moc dɔ̱ŋ ɛ ji̱ rɛɛt mi ca guun nä kɛn muɔɔr. Lätdi kɛ mɔ yio̱m minä wi̱i̱ kap nä tuɔɔp nä rɛy Jubɛ. Lätdi kɛ ɔ di rɔ jiɛk ko̱dɛ kul wi̱i̱ Uganda cikɛ jiɛk. Nɛɛni ca mi kɛ cäŋ kɛl ciɛ jiɛk cɛ dee bɛl ji̱n ɛŋu ti Jubɛ mɔ kɔn Jubɛ ɛ capital. So cɛ dee bɛl lakin kualɛ jiɔ ram nan ti ram nan lät kɛɛl. Ram lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ram lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Mi cam riɛm nuɔ̱ɔ̱rä mi la wä gaa nuɔ̱ɔ̱rä gɔny ram mɔ ran a i̱ ɣöö ram mɔ ran nuɔ̱ɔ̱rä ram mɔ ran White Army ram mɔ wala jɛ ruacɛ kɛ ji̱ White Army ram mɔ ruacɛ kɛ nath dɛn tɔ̱a̱ŋ ni ram mɔ ruacɛ kɛ luk ram mɔ ruacɛ kɛ nyandɔw a jɛn gua̱n tɛ̈r ran ɔ. Ram mi gɔny nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi ruac cɛ ruac kɛ thɔr gaŋ. Ram mi cɛ ruac kɛ jɛ rɔl ŋu. Ram mi cɛ ruac kɛ ji̱. A jɛ ran jɛn, a jɛ ram ji̱ ram mi la tɛ dhɔr wur mi cua duɔp lam. Ram mi la tɛ dhɔr mi car. Gɔny nyin a, a ji̱ ram mi lo̱ŋ nɛ ji̱. A ji̱ ram mi gua̱n tɛ̈r bi cɔal kɔ mi ja̱ŋ. Ɛn ji̱ ram mi cɔl nɛ ji̱ mi ja̱ŋ. Lɛ di kiɛl kɛ ja̱ŋ a piɛl ɛ wä yiëë ji̱ ram mi cɔal kɛ mi ja̱ŋ. Ja̱ŋ, ja̱ŋ wä yiëë ji̱ ram mi cɔal kɛ mi ja̱ŋ. Lakin mi ti nyuurä. Ɛn ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ wi̱thi̱n kä mi̱thi ni gaatku go̱o̱r ni mi bi cam cakɔ ji̱ dee cɔl i̱ ja̱ŋ. Ko ŋäcnɛ yɛn dhurup ko cɛ i̱ ŋa̱ wun tɛn i̱ ŋuan i̱ ŋa̱ kä cumal mi da̱ŋ kä cikɛ cumal ni cɛ ŋa̱ kä cumal kä ti SPLA ko̱r kua SPLA kua support ɛ kɛn. Tɛn i̱ tini kɛ jut a mɔc ni support ɛ kɛn. Tɛn i̱ tini kɛ Jubɛ mɔc ni support kɛ confirmation kä tekɛ nɛ rɛ Jubɛ. Nɛ rɔ dee nɛ kɛ lɛ luth kɛ wun nɛ kɛ ja̱ŋ cikɛ ja̱ŋ. Mɔc kɛ nɛ confirmation mɔc nɛ kɛ lar kɛ jiɔ wum lɛ rɔɔdɛ. It's good for us. Yɛn ta̱t yɛn wuni bi gɔaa kɛ kɔn. Yɛn ni kɔn la̱t dee kui̱ dee nuɔ̱ɔ̱r dee la raan nhɔk ni yɛ. Cäŋ ti̱i̱rɛ ja̱a̱n ŋäcni lät di kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee gɔw di. Cäŋ kɛl bi dhɔr bi gɔaa bian ni tɛn ni bay bä la̱t nyin ja̱a̱n ni raan bɛ wee kä yɛ. Kä cɛ te rɛy di ram ɔ jɛ kɛ rut. Kä rut kɛ kui̱ thil gua̱a̱ wee thi̱n. Mi ciɛ bɛ thiec kä ŋun ɛ kul tɛn dee ji̱ wurɛ ŋän cɛ thil ko̱o̱t kä thil gua̱a̱ wee kä thil gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n kä thil mi lua̱a̱ŋ kɛ län ni dhaatu. Lakin cɛ yɛ kuoth ɛ wä kut kuny wurɛ ŋän ɛ wunä. Ko̱o̱t thil gua̱a̱ wee thi̱n. Thil ram mi luɔ̱, thil raan ɛmɛ te raar, mɛ dee luɔ̱ŋ kɛ jiö muɔcä kɛ rial. Thil ram mi dee luɔ̱ŋ kɛ jiö nɛnɛ muɔcä kɛ yio̱w dan dhiec. Thil ram mi dee luɔ̱ŋ. Ben dan kɛ last 2 years ago. Nyɛrɛ Yuta, thank you so much. Kɛ last 2 years ago, kɛ 3 years ago, mi dan ɛ tuɔɔk wun nɛ, tɛn i̱ di go̱r kɛ jiɛn kä kɛm ni. Kä kɛm nan te rɛy kal kä Jubɛ ti go̱r kɔ dee wä kɛm nä. Cu nyierä yio̱w ta cuɔ yio̱w ti kɔ dul kɛn. Cuɔ yio̱w ti 200, yio̱w ti 400, cuɔ kam ŋä kɛn. Cuɔ cieŋ, cuɔ män kɛnɛ gaat ti thi̱n cuɔ kɔt te pa̱ny kɛnɛ kä kɛm nä. Cɛ bi lan kɛm tekɛ thi̱n. Ciemɔ yɛ ciemɔ, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Bentiu, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Pangak, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Nasir, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Kobɛ. Ram mi cɛ yɔr kɛ bɛ ŋä jiɔ dɛŋ te pa̱ny la yɔr kɛn a bä raan jiɔ thil lɔk ŋän duɔ̱ɔ̱r. Ko duundä cɛ organization. La jiɔ raan duundä, la rɛ jɛ luaak ni nuɔrä, cɛ organization. Mɛ bä na, mɛ bä luɔ, mɛ cɛ jiɛ rɛ cieŋ a tëë bi moc. Lakin thiee duɔ̱ɔ̱r, mɛ cieŋ a tëë bi moc. Cɛ jɛn. Lakin mɛ cɛ te tëë dä, bi jiɔ thil kä jɛ. Ko ŋä ram kɛl. Ɛ jɛ la mɛ yet waat ma bi safi, tëë kɛl cɛ rɔ pat. So lakin mi cieŋ a tëë dä bi moc. Mi kiri ŋa tëë dä bi jiɔ thil kɛ jɛ, ko thil kɛ jɛ ŋa. Lakin tëë nɛ kɔn ti ŋuan ti go̱r kɛ jiɛn puc kä kɛm nä, mäni ŋuan, kɛnɛ gaat ti ŋuan, ti tɔret, ti tɔŋ ciek cɛ rɛn ŋa tëë dɛ a ca guɔ ca cɔw dɛ nä, go̱r wä kɛm kä thil yio̱w ti wee jɛ. Cɛ lun ni ɣöö ram mɔ tëë ŋun mɔ nhɔk ni jɛ do̱w. Tëë ram cɛ ŋa kä thil raar raar. Thil ram ŋäc raar kä America bɛ, thil ram ŋäc raar kä Australia, thil ram ŋäc raar kä Europe, thil ɛ gatdɛ mi ci wä raar, dɔ̱ŋ kuɛ gaat kɛ bä a cɔk dɛ kun nä, jɛ ram mi rɔm kɛ rɔm ni gaat dɛ jɛn, la wɛɛkɛ bɛ pi̱w wä deth, kɛ la wɛ bɛ biɛn wä la rɛc Jubɛ, bɛ kul mi ni gaat yɔɔk kɛ thiaŋ. Ram mi ŋäc ni köth thil kɛ jɛ. Kɛ ram mi jiök kɛ köni wërɛ, lo̱w wä. Ba jiɔ nyiman kɛ ba jiɔ däman käni yio̱w ti köni bɛ wä mi wa yio̱w ji̱. Ca yio̱w ji̱ bɛ rɔ nyɔm mun piny bɛ kɔn tal punɛ, bɛ wä go̱rɛ nyier, bɛ wä lɛ luŋu. Kui̱ jɛ na luaŋ kä Jubɛ, bɛ wä nyuurɛ Jubɛ lɔrä. Bi yio̱w thuɔ, kä cɛ na mɛr bɛ wä. Nɛ tɔkɛ thi̱n ba. So lakin tɛ nɛ go̱r kɛ wä, ca luaŋ na wä kɛn. Ŋa̱c yɛn nɛ kɔn luaŋ ti go̱rɛ wä. Kä cia jiɛn dhal kɛ ni yɛ jiɛn kɛ thil raan duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c yɛ. Raan go̱rɛ jiɛn ɛ puc, ba thil raan duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c yɛ. Kuayɛ kui̱n consideration pal lɛ kui̱dun. Ŋän thiɛ luaŋ. Nyɛrɛ yuta bä, kɛ kur mi ci tuɔɔ, cɛ kɛ cuir ɛlɔ̱ŋ. Mi dan kɛn ila riɛŋ kä kɛ nyɛrɛ kɛ yuta bä kɛ jiɔ, nyɛrɛ mɔyɛ ŋä kɛ luaŋ ŋä tɛmɛ lɛt. La luaŋ ŋä kɛn nyɛrɛ yuta. Mary, kɛ Nyagɔa, kɛ Mandɔŋ in di̱i̱t, kɛ yuta. Nyɛ la luaŋ a kɛn lɔŋ. Cɛ bi mɛr la luaŋ. Mi cɛ kɛ ju tɛ ram luaŋ. Cäŋ jiun kɛ tɛ ram luaŋ nɛ la luaŋ a kɛn. Luaŋ ŋa kä bɛ luaŋ ran. Mi cɛ kɛ ju nyɛrɛ juɔmɛ ŋän tɛ ram cäŋ thiec kä ŋän tɛ dädäk jɛ. Nyɛrɛ nyɛ ma luɔr ŋa la luɔr ŋa kɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Nɛy ti ŋuan, la lurkɛ. Lakin ŋän ca dee jiɛ ruac ni ciaŋ mi la jiɔ ni ciaŋ gat mɔc gat ram luaŋ ni ciaŋ cɛ dee ben. Kuɔn a dee tekɛ kɛ ti cuɛr kɛ kɛ. Lakin ji̱n mi guiy jɛ cie wä go̱r bi na luä. Kɛ kamdan kɔn ji̱ biɛ yɔr kɛ bi ŋä jiɔ dɛŋ mi tɛkɛ jiɛn dhiɛ tiɛ jiɛ tɛkɛ ram mi dee kɔt bi jiɔ na ka thi̱n. Na ka thi̱n kä li̱th ŋuan kɛ takɛ li̱th mi kar nɛn. Mɛ bur kui̱n jɛ dee wi̱c jun woc, dee lɔ jun woc. Jiɛn dee lar yɛn ɔ na ka thi̱n ti go̱r kɛ jiɛn, but thilɛ wɔ mi jiɛc kɛ na. Cuɔ nɛ kɔn la bɛl ni lɔr ma tëk kä Jubɛ mi nhɔk ɛn ta̱a̱ tha̱a̱ŋ na däk ni kɛ thil nyuur kɛ lɔr tɛ män la ni män kɛnɛ gaat. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl kä bia but kɛ mal Kuɔth kun diaal tiathin news kɔn, wunɛ nɛ bä kɛ nyɔk kɛ repeat kɛ la kɔn mi bɛ lɛt bi news bikɛ bɛ jɛ. Bä kɛ nyɔk repeat kɛ wunɛ nɛ Jubɛ ca na luɛŋ thin ca pipeline ca luɛŋ Uganda, ba sanction ɛ UN kɛ bam ban tëë lɛl ŋäcni wun dan buɔ̱n an dan dɔŋ ca kɛ nɛn. Jɛn wän ŋän South Sudan kɛ wä nänä White Army cɛ ku lar bi cɛ gɔr kä warɛga, that's a good thing. Kä White Army cäŋ kɛl mi wa wä thiec kä White Army kɛ ŋa̱nä. Bɛ White Army ɛ kɛ dee ŋa. Cäŋ kɛl bɛ luk mi jiɛ bɛ wä jiɛ cäŋ kɛl ɛ Uganda kɛ White Army kɛ cap nuɔrä kɛ cap ni kɛn. Ka ŋän ni dhɔr yɛn. Kä wä bi bakɛ ji̱ na ja̱a̱ŋ. Thik ba wa lu cäŋ kɛl bɛ tekɛ duer. Ɛn Uganda ko cɛ ku gɔr ni gɔaa bä ŋä naŋ ni White Army. Cɛ gɔr warɛgade. And then, diɔk yɛn dɛ diɛn kui̱ kä yiey dak ca duun ca käp kɛ ti kɔn in cɛ kuɛn dɔm bi lɔ muc ni walɛ kɛ the last video. Bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛɛl, bi kuɔran, bɛ yɛ gaŋ gua̱th in diaal tiathin kä bɛ yɛ puɔth gua̱th in diaal tiathin. Tanɛ kɛ panan mi te juey, rɛy kal kä Jubɛ kä ca wä kä ni kɔn ca luɛŋ ti kɔn dɔŋ ca luɛŋ kɛ kɛn pi̱w ti kɔn. Panan mɔ la wiak a dhol Pangak, but go̱r a luɔk, kä ca wä ca jɛ TV, but I believe cɛ TV, dɔŋ a kɛn kuan Jubɛ kɛ kɛn wal nan ca luɛŋ ni jɛ. So, mi cɛ rɔ luäŋ kan mi a naŋ kɛm kɛn na ca naŋ kɛm cɛ lɛ wä Uganda cɛ lɛ wä nyuthin kä tɔt. Kɛ dɔŋ dɛ chemical dɛ kɛ lɛ jiɛn puɔ̱nydɛ, but I don't know. Ŋän thiee luaŋ, mɛ bä luɔ̱ɔ̱ni jɛ, kɛ cɛ bi jiɔni bä fundraising ɛ bɛ liɛl puc ɣöö, ti̱ti̱, kɛ ti go̱r kɛ ni community. Mɛ ba lar a kuäär community kä America mɛ cɛ nɛnɔ, gat ti kɔn kɛn a kuäär community ni kɔn lɛ community kä Pangak, mɛ wa liŋ a kɛn, kɛ dɔŋ ba wur mɔ, Ba duɔl ba min cɔal emergency duɔl dɔŋ ba cɔl kɛn kä ɣöö wurɛ mɔ dee luä, dee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱mɛ dee naŋ jɛ duel wal. So mi wa luɔ̱ŋ kɛn community Pangak kä America mɛ kɛn Australia kä Canada kä dara gɔaa. Kä mi wɛ ku nyan bikɛ ku ciöri ji̱ Pangak kä wunɛ ni tɛk ram mi go̱o̱r luä mɛ randa mi go̱o̱r ko dee luä. Nyier ti kɔn la luäk ni ciaŋ. Message mɛ cɛ kam yɛ ɛn ɣöö cia nɛn bä kä social media kɛ dɔŋ ci tha̱a̱ŋkun jɛ kɛ yio̱w bä kɛ dɔŋ ci tha̱a̱ŋkun luäk bä. Kuayɛ lɛ kui̱c kɛ ɣöö ŋän thil mi ben kä ŋä kä my attention kä ɣöö tɛkɛ mi cia thok yɛn ji̱ raar. Mɛ tɛ mi bialɛ jɛ bi Kuoth bɛ yɛ luä bɛ tɛrkun luä. Ŋän personal ka this time cɛ ŋä miɛr lɔŋ thim bä luäk ni ɛ mi tɛ bä luäk ni jɛ. Cɛ ŋä miɛr at this time. I'm in different direction tɛ ti ŋuan ti ci nuan kä ŋä. So ca i̱ mi mɛr ŋän bɛ luäk kä bɛ jɛ kä duɔ nɔw. Bɛ jiɔ ni jɛ ci riet wiɛ cop. Bɛ pal ŋän kui̱ du bi Kuoth nuɔrä bɛ i̱ luä. Kuoth muɔ̱n Pangak gɛ dap ji̱ thi̱n bɛ i̱ luä. Ji̱ an dee la̱r ji̱ nɔ gar maar ŋän thilɛ bä luäk ni ji̱ cɛ bi mɛr. Kä cɛ bi jiö tɛ ni di bä cɔl ba i̱ luäk kɛn. Ni di kɔla luäk na kɛn ko̱r mɛ ci tuɔɔrɛ i̱ nuɔrɛ mɛ ni dial tɛrkiɛn cikɛ puɔth. Thil ram bä mɛ lat ram mɛ nɛ ŋän ni mɛ ca dee luäk na ŋu bi ram luäk bɛ luäk lap jiɛn. Mɛ ti kɛ luaŋ lap ji̱n, ti kɛ Europe, ti kɛn, ti kɛ Australia, bi luäk lap ji̱n. Thil ram mɛ ba kuɔnɛ ba fundraising ba lɛ kɛ ba na ba kɛ cɔl nɔ kɛ wunɛ nɛ fundraising ni ci ŋuan kɛ kɔn. Ɛn ɣöö luakä na, luakä na, luakä na ci ŋuan kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nyɛ ma diaal kä Europe, kä Australia, bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl, bia niɛn ɛ mal, kä bia but kɛ mal, Kuɔth ɛn tiathin. Mɛ wi̱i̱ la ram mɛ ji̱n te dutɛ kɛ duɔɔr ciɛ go̱r bia lua̱ ram mɔ. Okay. And then bia lar ŋä, and then bä ram mi nan in dee jɛ kɛ gua̱a̱ nan te thi̱n kä Jubɛ, bɛ go̱r, and then bia bɛ connect. Cɛ cieŋ dan in ŋuan te kɔn ci jɛ kɛ wi̱i̱ alɛ ruɔt. Mɛ ca yɔr kɛ ran ŋän go̱r wä bä ruɔt bɛ contact. La kam mi ji̱ a kan nan in wek kɛ yio̱w, kä la kam mi ji̱ telephone dɛ ruɔt. Min te kä Ko̱o̱bɛ la kam ji̱ telephone dɛ, la kam ji̱ mɛn a kan dɛ la kam ji̱ ji̱. Bi jiɔ bia kä jak a kan mɛ jɛ kam ŋä. Luakä na thin nɔnɔ kɛ wä mi cieŋ jiɔ ŋän go̱o̱r bä jak, bi la duɔp inan in dee luäk kɛ ji̱. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, banɛ but kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal, kä bia thiaŋ kɛ mal Kuɔth in tiat thin nɔ.